Kera Kisii kia Ndizi TV obona wo obwansu obwo Gusii kolende pastoralire annamono kurwase county ya Kisii chiskuru chabere chigo chingira amachibwayo kolende nago tebya bukale litkulere nimbwato mugeni ase studio oyora chigo sangana ntwe amange igoro y'Chisemi annamono ase Orogongo oruwa Gusii gongo kwaliga ni bene elinde tosange ase obwa monyora chinsemo chiche mitandao ase nsemo ya Facebook na bagotonya gwetera Ndizi TV News Digital na biga sense media YouTube na bagotonya gwetera Ndizi TV News asenze moye website na bagotonya gwetera www.ndizitv.or.ke na bigo na bagosangana inte ujumbe agenge gwetera sina mbigirika bwa screen yabo kolende tigamwaliga ni bene karibu sana ambia mono nje mogendi abuya tamaro mogendi okoso nyakuru kombine ya ginango twara nyamutumo kongu monto banire mato ngangombe ya kegere andi Baka Academy naro nimbegete kofiende indomo nyakerogo Kenya Private Schools Association Kisii County Orosagirwa Kisii County na kuamirira bwasenya mutumo kongu korende mbia sana karibu sana se studio yetu ambia mono etukolera ntweneki omwaziri w'Chisemi Ezekiel Machogu na bagakora lebene amachiwi ya matemu y'ikirasi kya 5 na 3 arigura ko bateba no mu director kurwase eskureri ya Baka Academy konda sensemo yabona ki yakolia ritangani twagokera matemu omo CS oyo chomogeni ogendereire omutindo rio ringi amatemu agosoka Christmas eteraika ngorengere ntwanya gokera na inde mbia abaikori bakunyara kweragerani bwango bapangire ngaki tugujwanse tamwe kuchugocha haze skuru yane Baka Academy twakora buyanto kokerete engencho twakora umwana itomutangani anyora max 413 kungorengere rigento kyarenge kiamono ande naringe bya ko mwaka olyo oeta umwana okabera anyora 400 oyo gatatu 397 380 aigo aso korigere limbia twakora na comparison no mwaka eta nto abwate 400 isano nemo onyo mwaka twabwate ibere nabo bikora abaigo lakini ntogo kerete engenjo skuru yane yakora lakini asense moye minsco mwatwara improvement minsco to improve by 15 points omwaka olitu abwate 331 bono twatwara 346 going to improve by 15 itwago kere na baigoli mbago kerariganirio na bana bonse congratulations sana ase obokoreri obyase skuru ya Baka Academy ombya mono ana toirane asense ya Kenya ekero kurigereria sobwagare naki obokoreri bwo mwako yiga bwabere gokorenga nemyaka elietire obasikorigereri imbasi gukwanira omwana omutangani abana aba batangana babere nkorengereri ose Otieno Mondi oyonde Fakua Robinson ose makoa korengereri banyora 331 omwaka oliweta nkorengeri 431 mwaka oliweta abwa umwana mutangani nkorengerera bwate 428 igeta fauti ya lengororo kingana max ya make max torate batatu obasi gwaka chisabu bagoteba chi percentage teri tofauti nene lakini ekikiabororo omwaka oliweta nara abaise ke mbanya litokora bya omwaka oyo gaba muramba kolete lakini internet mono igo tofauti teri onene na onyo mwaka oli corona yaringange no mwaka oyo ko byonsi bi affected tofauti ti yaringa onene as Kenya ngima so bwagari ekero kurigereria omwaka oyo iga ama temali gose ama omerimeri yegesongo na bayige Kiswahili mbaba bagokori buya wetanie esemyaka eyo yetire ometa esemyaka ya maiga antu aroche omulimo bwesabo omulimo o science omulimo social studies no rogakoriri buya akerkene ngiora kwanere igoro yaborokia na babere bagwetuma sana as languages serikali ngokorire igendo bagoroka standardization was moderation ngorengere rinja koru itali ngimyaka eriende na cyokonyorera nga ensemo yemirimo nga science social studies amone sabu njya kuno mono ake ko bwemirimo yende yegesongo egeswahili
nainde ebuna bubyakoru bya sana nonyese skuru yane miremitanga ine kenga ne Kiswahili ne Kisongo yende yabwa standardization ngo koryo nari kogerero ko oranyora mwana ta konyora maximums 500 out of 500 kobono egento kende nainde twanyara konyora abaiseke beitomba kolete buya mono asemere moto kuruka languages kubwa bamura anabamura bagakora byase mirime yende ya mat na science na son tina manyereri niki kabisa lakini tumeza basubati yezo narango kwana wale mono oranyore no irwita abo bakora byase languages kubwa bamura Mbiyamano sana umwanchi umuliyebi gitasendikia Ndizi TV niko togendete gusanganire director Tamaro Mugendi korwa chinsemo chirichia South Mugirango oyo gendete gutumanya amange igoro ye Chisemi tete gukunyulinga asensemeri mitandao asensemo ya Facebook nabo gusangana intwe wetera Ndizi TV News Digital nabo gasensemeri ya YouTube nabo gusangana intwe wetera Ndizi TV News asensemo eri website nabo gutunya wetera www.ndizitv.or.ke nabo gumwanchi muri nabo basangana intwe ekerengere likiago otomanye ase otobwaterete koru nabo igo chiskuru kiri kwarorire asorogongo ruwa Gusii kigendete gokolia buya bona bokuru ekerengere likiago gwetera sina mbigirega bwase screen yago kwende Tamaro to koira na ase county ya Kisii twarorire obokoleri obuya koru ase county ya Kisii ekero koligerelia county ya Kisii yabereke gokoli buya anene mono ase chiskuru kiri cyabanyene Okorigere asti skuru cha serikali ntira bakikoro kimatokeo maya ngiye kogera ayibuno munyakero gobono o Kenya Private Schools Association ngiye kogera chiskuru kiri cyabanyene kiko kolibuya gwetanji skuru cha serikali tiganganzire gotebanga abarimu batumire chiskuru cha serikali n'abarimu batumire chiskuru cha abanyene bakite ki college chimo wanza okonyora ng'abarimu abange bakite chiskuru cha serikali ngabono tuiwete handinge chiko tukuna mono around 30,000 or 35,000 umwako gocha koji bari koliku otobwato obwabana babarali kukuru chiskuru cyabanyene on ekike ko gereta fauti yo koberororo nengincho nkorengereri management wose okokora ibintu byeta school cyabanyene tokokora amono kubwaterana kwa bayigoli wose aschi school iki ine school abayigoli bagwakana kibesa school njiro kiwakana kibesa igoro sana njiro katikati njiro kirenzera kino konyora kibese kiga kobe kukire cyatumeka buya ebitabo byagoro bisaine abari mu kwebo bari motivation atingo tebanga ngwakana tura bari mu bitubi ya mono kuba be serikali igo ebintu mbiroro to kutaka twagoranga school cyabanyene teaching aid bikogera byatumika byasabana abayiga ebindo konyora bitali ase ensemo y'skuru ye kiserikali antinde tukoswera mo ni skuru ye serikali lakini mono konyora n'abari mu beito twali kira skuru cyabanyene no barororo ange chinza chonspi tinda itukwana mange igoro skuru cha serikali igoro sabari mu tokoro mbiyamano sana Tamara so kwiraniriribo lelyo kolinde ekero kuligereria performance ye county ya Kisii nakiyabeire kolengani ni myake ya maega Kisii chiskuru cyabanyene cyakorire buya chiskuru njiroro naro nonyase ngakiya news mwatarira kinyinge mwanyara gukwanira ko buri ngakiyabana bakorete kinyorete paka 428 421 420 kinyinge chiskuru kinyinge cyabanyene ama chiskuru ekiga umwako nkorengera nkikorete buya nonye difference ngwa ni skuru yane difference y'umwana umutangani oyonyora 431 no mwana one umutangani onyora 413 etafauti ira max 18 igo chiskuru ncyatema gukora buya mono chiskuru cyabanyene kubwe myakeri yende yakurumageka kero kende director kero kuligerelia calendar ye Chisemi yabeteke guturubanirwa umwakolia twabiri tokwene ki ekikalende kiga cyabete kigoncherire kubatikana n'uburiro buri bwa corona kubatikana namangana yega asiasa kero kende no kwanira asemia ke yebere ne kalenda yagerire obokoreri koira nansi kalenda negerete togoteba pressure njya basabana ngomwako oyo 2022 ituabane kitamunye asomwa koyomo abana banalite kitamu isato iwe minete ngatoko bane kitamunye nki asuge tu kirusa kikabanga
wika chive chinyingi chi half term nga third term to wata half term iko pressure njaringe nene na ndo maite pressure ke kobe nene no nya sabana na we koreta depression na we koreta mental health fact nko kwana na ringe na chikase ni cyane ekatutwange gocha tuateba nonye amasoma yabere with so much pressure ejito kwandire calendar ya affected pako konyora abana bakoboka chinza cyamambi mono aenda bachikurara chinza chiere tuko chumorogoba naenda baona pressure you netabanga ni timetable ire ye school abana banyene mbaroro paka tukukaninga tigakosomera nonye kitochi edomu busuko kitaya ige calendar yiga ya corona na akire nyasaye mbije twakolire tugwanso mwaka 2023 ko jitore ko bane calendar ere ngusu etaba na lot of pressure nji hagera nonya bari mu mbakore gasinga batakeire mbiyamo ekero kurigereria abana bano igamba bunge chiskuru nende ekero kurigereria matukaya bali siko namange ekero kindi ruse yiga entambe babwate nechi ku affect amasomo abekero bagochikwira ne skuru egento gyogo kumi twacha tukanyora nonye kurasi chiskuru cyabanyene ntima itose nkorekana kirasi chiskuru che serikali na ndi kingo kwana na bantu baratebe labda no kworoki korokobe akino konyorekera abana baberire ruse ntambe ekero bakwira ne skuru okonyora bebire binte binge mono konyora bebire nonye ibintu basometibu bakanga nchomo director na abandi nkora ibori tore ningincho abana bagosomi bekogera ekero bakire rusa mono ngechi gachiko bacha December korwa bukare okonyora bakire mitinyi nonye bere bakwira ne skuru ande ekobanga nkwansa muri buya yo chirusa nko affect chire lakini kitokobori abayigori tigaba abana chingaki basome nonyenka bakora revision lakini kikende keragere ibintu bikorekana nemeremere menge mono abana bategere ko kava na abana barero batakire nga babe guided babe facilitated ko kolega asiyiga igoto gusaba abana babe self driven lakini skuru nchirororo ngi skuru ya tabuka academy nkonyara tore ko tebi abana baba self driven baba ngana buboka bago ikorere gasi otariko spoon feed otariko drill banyara ko kolegas director keruli miaka ya maiga kera abana bagachire chirusa ambaka iru assignment kero kindi toratebe nga naborokia babeira balegevu asokwene na assignment chisaine assignment nkoruwe buchire na inde chinga kichiabono ebintu byabere byasare binge mono akonyora assignment books chikoba printed mapema ose chinde bakorokanga homework books charosi mapema abayigoli bakana 200 abande 250 abande 300 omwana bwebu ngwisana chire lakini inanyora nganje nagorera abana bane assignment books echo was homework books akino konyora chinga kinjoro mwana akonyakora nonye wiki yamo okolira konyakora bono nande kwa kumibono nikitokora lakini abayigoli mbatakeide ngamabogolere bitabu nagende motebi abana baba encourage banyakokora nonye revision ase bitabu na notes chiri bekire kwebo ambia mono sana director asoko iraniria libolili akonde director twabiri tukurigereria emiake ya maiga ekera machibu yekera sikia gatano na gatatari ko soka nigo gwakanyorire umuwaziri we Chisemi aguchi orali bene top students onye top 10 ama lietabo asomo bene bosibwa maliki bamba ngana bosibwe chi television bosibwe chi radio akonde tukurerera ntwarora umuwaziri we Chisemi Ezekiel Machogumba kitapetika gutangasa bena malieta yabali baba top students abirengera libya gombire bikubwatikana ninga niyo incheki ngo kwana iga na inde ngo kwana ginkoroki ngotebi wasidi Machogu kudus kidole egento kwakore egente kenene aseki direct egente kenene mono tebanga twabekira abana beitunga na batebi bagosoma bakore umurimo bate pressure alafu na inde twikenga kitoko release amatemu na inde twanta ko compare abana tokotebanga mwana gitenero tangana kuruskuru gete onyora max gete ekoreta nonye umuburukana sabana bande okonyora umwana naro expected nero kugutangana onyora tali ero gwaturu igo ngato tebi amatemo to tebi umwana umutangana anyora 431 ntwamanya lieta ntwamanya skuru ki ekikyara twamanya ngano tie no onyango na
makoa ngaki Faruko senga kimamurka Robinson n'abanyabari ngainu ninu mwaenda mwaligi tume yose mwaligi kuru examination mwacha moto tebi twariti bitwamanya igwa sinje nakire biyana ntika kekenderere igo nande nkogera kire chiskuru chinde chansa ko compete ko bakere skuru ta keria torunga nere tangaine bekero ya toiru nere tangaine umwaka ogo cha nere tagite buseje ndinyibwe eragere no nyabantu kwibera matemu abantu bantu ko kora ibintu bitatakeiri ekero igonje ngo tebi mwasiri Zekeri Machogu of education amana wasiri bande bonse barache kaki egente gatoko cha twasoma abana no nyamami ngoro turi kinga zitinga top 100 asinche gente kunkirikia go affect kira abana go affect kire abaigori go affect bari chiskuru chinde nonye kiragere kitake kuiba okoba ngai chiskuru cyabanyene abandi ni biasara bagokora abanchiro chance tutali biasara chiko break even lakini bakonye kinyoro bono competition yabo ronga bachikongusa abana igo omutindo yunje na nywachire tekogenderere mbiyamu director kero korigererio mete ekero no na aborkyo baligari ese skuru ngorigererio barekero omwana atokirwa seti bigo sengo obereka gutanga na Kenya ngima turuchinga asensemo yabongo kibareko ba affected ekero mete omwana ngo twararo mukyori elinde tumasa masomo nere achikobo mutangani asense ya Kenya ngima na che studio gaiga ngorengera gusino mutinyu itete nkabori na nkakwana iga inje tinanya kora ensende ende neba Africa nensengi manote ba Europe America asit konyoro toko changira twagokera amax yabana beito mono class 8 toko nyagokera twachengera naende toko chukubwati abana abo twachengerete form 4 kwanyora mbali ororo mbali kokora bia mbali kogendrenga bage paka twanta kuibori magana kia yakobera igo inche ekiga omosies Zekeri Machogu akora tikatogenderere okengwa tebanga na beko mwana abeko moki ajikora ne TV na kende lakini effect gocha yabo roba dae ngiyunate bachiskuru chine gotaka kuiba abegoli bande na bana ko affected ngorengereri asinje ngeri gento kiya ekeratina kerra nse kende okoranga to kosasima ngana onye form 4 egweka form 4 twanta kosasima GA twanta kosasima results later na onye binde bintu akorangi biko cha bya konya gwitero osasimuko director anyaranga ne skuru yawe ya Tabaka Academy yaberike gukora ibiyana nde yaberike gutanga na asense ya Kenya umenya ko ikabona iga omwaziri we Chisemi osoiro mo Zekeri Machogu abetayera libena asense mo yawo buna omo director we skuru ya Tabaka skuru y'abantu nyene nakiyayora iwe bono ingo kwanera iga umaite ekenegento twanalire we kaine ngat kwanalire ebinte bigocha lyoka nabo montara atake inga advertising ekora abana abande bakoreki abange bachenga mono eskuru yabanyene bakoranga ni biasara bikokoro nonye eskuru che government njiro chikokora igo lakini nche asote nonye bono nchenga max asoka umwana one ngorengere dinero ringo I think it might have been the best as a sub county ya kwirinde Gucha South lakini tingitana netina basi uzokutangaza konde kenabe ka status cyane agino kutangaza soko nene kera ntoma ite chief effect chinde chiko cyaba abana nende tali masoma yuka ebintu binde biroro tukoroka values na virtues togocha twaba ekrobali skuru igonche tinko bana hostoli nene nonya bono nga nimaite narabere na Ndizi TV tinge tuko barangere mono nga ni tutali nga bose tinko letibu cyabo sekende 413 max na mange nakora buya igo ncho mutindo yoga ninywanchete oyogo gutatangasa kiskuru no koranka kiskuru na abana ase media nonya chima bichinga seti maite ngo bekachire egera ntwabori butotome nonye amarita y'abana kiskuru lakini njiti tinko gokera gentekyo koja kereki effective in tivinge in the long term ochumutu director kero kurigereria kera abantu bagosora usekera abayibuli bagochora chiskuru ngotema bali kurigereria chiskuru cyabere chigokore buya kero kende buna chiskuru ya alliance yabereke gokore buya kero bara ligubene ometa abayibuli ngo imukibali getamuke na barabata ninde to mwana one aende skuru eli gokore buya kero kende toro chinga abayibuli mbachiko twaro bokongo asogochora chiskuru ogochora chiskuru ase akero abana bakolia matemu ya class 8 bachigosoa sensemo ya form 1 ogochora ku school form 1 igogokoru
nonya matemo atarakora mapema kandi ogokoru kulingana n'ingincho capability y'omwana ari ng'aki omwana ku perform ng'ogotagita agende skuru eri akunyara kogenda chiskuru nchiroro raro chiri national school ng'achi aba alliance kwakwana chabole nana Nairobi school n'echinde abaigori abange no bagotaka kosemeri lakini skuru chinde chachire chingeni chabo Kapsabet chabo Kisii school nkorengereri nkwanire Gusii chabo Nyabururu whereby nachiracho abaigori bagotaka bakoreki bachikwira abana babo ne serikali rero yatemire gese igora umetentu abwate the traditional national schools ne chikinde chigoru asi chi county level babere bakobeka chibesa chiskwire cyo chinyare njere ko bani facility na the national schools abana banyare kogenda iko nkorengere bokongo mburi ko bororo bonene aso muigori umanyete ingaki umwana yakonyara na ndi school kyaranyare kogenda osoko chora iru director kero gukwana tatebe na school ya Kisii school omwana ukare asensemeri ya Narok otete go change nonera amazingira tebo birika gosomere county ya Narok kurwa kabere kuru nasari natete go change amazingira natete ko ba motivated elinda chikoswa ase school inge na kyao koramanyenga na chichi school chigo kolibya na inteni mbonete mento mukinchi go so ase school ili o minute ngegente ketwa kwanera ogotangasa bono tigamboli chu university ndowati university Kenya Nigeria nko kora chiri graduation tuwate Nairobi University teba Kenyatta JKUAT tinikorora graduation ya beire bintu bikoba lakini abana bakora form bamanyetenga kokore course gete university kete nere kondenga kokore course gete maybe an education Kenyatta University nkogenda nga medicine labda Nairobi University nkogenda nga IT was technology Jomo Kenyatta University of Technology and whatever JKUAT tokonyeruka igono nya chi high school chikato kwanera chaba alliance na so on nikira kuna bagita kere kobororo sio lazima tutangaze na ndi school nchirongo ko tebyo bamaine okonyora abana banyori chi nyinge anga abana bonse pie school lakini kera bako ende university baba no bakon wosa abande kera bako ende university babe university lakini chi aspect chinde nga ko socialize okonyoro mumuro urure school getete kwa tole school urure school X awati chi echoka okire nonye university nonye ko socialize dukukwana no mwiseke tamanyeti bona era amenyete library osamenyete isolation alebweka atari konyara kokora ki konyakora ibintu igo eki kyagera ngokwanera iga in connection nege kwamboli ko release results no kotanga ta school chi university nchirororo ne chiskuru nchirororo nonjo kurukare chimanyekane tingane chingia omwana akutaka kwa aspire kogenda kotakira ko kutangasa se chitivi ne bintu bindi director na yure goko boli igoro yechi university nga nkige kogera asense mo yechi university batali gotangasa nga abaigana bo ba graduate lakini kero kuligira director kero omwana ale ase skuru yoboroso agane tiko kenda se skuru ye secondary abana bangonyorolinga nabake sana mbabwenete babe mentored mbabwenete babe batebunga ki skuru ye abereke go perform buya elindo mwana wetuma ne aro mento muke akaro kuligira se ensemo ye secondary mwana likerekire atotebe form 2 kera gochora chi subject chaye agochora based on what atete gochikoba in future onye gatete gochikosomera ubunyagitari ngochora ali chi subject chiramba intena neki gochibosiga iga ninchikobo umunyagitari compared to omwana uri ase skuru yoboroso waboli riswali ngorete genda kigoro ku CBC mwete CBC bono yeitire binte bigatogoroka 844 CBC ngencho yabekiru chi pathway nchiroro batebire chiko chikoba isato ekeroko chikogenda senior secondary school as junior ero nanye nkorengera nende na kibatari result nonya results ngenje bakole standard keran nonye grade 6 mbakora matemu lakini mbari release tia matemu ngenje bara release abande na baralengera dinga confusion ya lenge serikali baramanyanga kibiko chokokora lakini CBC ngenje ko chikobeku nabo motachi komanyanga school gete a pathway ko chikosomi maybe sports science
was in STEM bakoroka science technology engineering na mathematics was in social sciences umwana umanyanga kinde tokoenda nonye bono tigani mteve nonye kare abantu mbali ngokora sciences bakoroka pure science bamanya skuru ki ekoroka pure science bagendororo afu bamanyite nonye skuru kite ngoteto umwana uga amanye sport gete mwire skuru gete cyaba iteni nkwaturu cyarenge igo 844 nonye bono kego jigutigu noko bayatobikire injira gete paka ngeskuru gete gwike singaretere tu ngana alliance ngagwiko mwana gendoro lakini CBC kuchere kuitevi egento ngekyo mono ekara wana baguchiko join senior secondary school as junior bado no torin the primary section lakini ndo ngo sabe serikali naro as school cyabanyene ga kimuranche CS machogu ndo atevi ko working party lakini school cyabanyene baro banchite stand alone junior secondary school chiba allowed abana ko gendororo tebanga primary yuka baguchiko gendora director ko titako tebanga egetambukire kiga omuwaziri we Chisemi Ezekiel Machogu abereka ko imuki ngichigo siria obubi bwa matemwa sense ya Kenya ekamo kyabo okoba kero umuntu atakirenga intangasu umwana mutanga ni school ya Naru school ya Nenero yatangana na kuna nyewe babo Professor Magoa bategrete school ranking ono konyora ndafanya juu chini nge director tabaka academy kulia abarimu bara drill abana kuliki chingenjo na ibera matemu kuliki chingenjo ne iba abana bangaini kuruchi school chinde mweta bantu kokora bali bintu ibyo konyanga abana bangaini bari public school bali na ba scholarship bali te school yane enyolerieta ngusa abayigoli bande nyorere kibesa egente kiga ngitigiye bintu ngibyo mbye mona sana daktari mbye mona sana director mbye mona sana mwanchu muri ya chinga kitogenda gusanga igore ye Chisemi anene mono kurwa ase Orogongo ruwa Gusii andarigiria ujumbe ibere sato tumanye gukwanira gento gyo moerio director narogotebanga niga kubwatia umurubire kurwa tabaka bumwale mbya mono sana narogoteba hello Ndizi TV ntete yankyo mocha se skuru yeito elinde mutoboli na kiyakorire director ngo akana gateithie skuru yago asirero baro bagane dito tale ko cha se skuru yago tumanye ndaki makoga tia gateba no ali meyo umurubire agatebanga nkwaniri director ando matembya mona sega singi yagokora asante sana musani yono munene kabisa emisa Jumapili asante sana tobiri to kwanira igoro ya CBC anene mona sensemeli ya junior secondary school ntu abate ekyombe kya lenge kokora ubutuki nabo gusangirira ibirengereri by'abantu kubwatikana na junior secondary school gaito ikire director junior secondary school bangonyoroka working party on education review na ya choretuna His Excellency Ruto mba kolete bakatwa igendo barugete preliminary report ati preliminary report ekibatebete junior secondary school chiko tigara ase chi primary school school cyo musingi ekungorengeri abalimu na bayigori abange mbagokerete afu bokatigati yabo na ndo tukayibyo gotebunga chi boarding ikotigibukire egente kungia kunete abayigori abange ngia kunete no nyabalimu abange niki batagete kotikira chi boarding okoba abanza bangote babatagete nga junior secondary school every day schools choka ono as a working party mbara to report iringima na inde chinsankwera chira okoba kwanzira January 23rd tutakeire kwanza chiskuricho afike ndo kinde naenda bakwanire nga abalimu bagukosomi junior secondary school batagere ko ba ne degree ne diploma lakini turanyora no official circular lakini amagana ngayu narakwibo ige report to anyondire ko ikira bono ere preliminary agotebinga abana abaika baringe grade 6 ko gendera badi school chiri barenge as grade 7 8 na 9 amaswali naro to kuiboli na inde ime sababu ende barusiriti 844 nangotebanga abana ba Kenya bakatwara miaka 8 as primary school akino meta bona batome enter paka miaka 9 nga bakobeka junior secondary school in primary section igoto achire paka grade 9 miaka 9 igo bado korokanugete mbororo lakini tikatokanye the comprehensive and final report koro working party aibuno mo director otabaka academy nante to orubirengereri bya kubwatikana no murubiri ga OCBC orosenga matukabo sino chikokonya aborokiwa
CBC nonye tari ng'ama tukabosio bono iga yakonyera bakyo grade 6 inga nkwandire Tabaka Academy grade 6 bane eng'encho twaboroki kwetera curriculum design ama tukamba ari konyoruka nonye syllabus kwetera curriculum design ya CBC ebintu bamanya nebingi nonye bono nganga engineer nimbwate ebisuna bintu binde n'ekingini abana mbaroro gutarira nkonyora bansira gukora ibintu ebyo nainda abandi paka bansira kondetera ebisusu kongoneri na bintu binde bagocha gukora igo yantira ko bakonya kurubono igo ekaro tokorengererwa cyumutu CBC nerenjire takire tokogenda ngochere go chinchi Kenya ngochere go chinchi bintu binge ekikyoka kera ora CBC ande serikali takire gukora no comment chibesa as activity chibakora learning areas ebinge bikora activities learning areas kinokonyora mathematical activities environment activities activities chinyore resources chisaine CBC emanya kororokana koba CBC ngenje takeire antu abatoko enekeligwa nga amatemo akepsea nachikope kwa so mutandao onek goika chitariki 15 nemo umutinyo January mwaka goza kerekenda ya magania go gose kero kuligereria obokore bwe skuru yago inki kelioro chekira chikokorekana sa machibwayo okoba bato tebire inga grade 6 ekero bakona grade 7 no bago chikotikara skuru yeto amax ya tadi kutumika kobera chi secondary school lakini nara go chikutumika kumanyanga cy'umwana yango ekera CBC ere continuous assessment umwana ko baseze ku grade 3 paka grade 9 tomanya kumanya pathway kiti yakoira ekera ko genda nekitukuruka senior secondary school yugama temwa ya nonye bakonya release in January 15th kwa kwana ngocyare gutumika kumanya umwana onye ngaki akorete ngaki agenderete na nende nkonyora ko compare amatemo yakorete grade 6 na amatemo arabeka gukora grade 7 8 na 9 ngakiare igo bado ngucyara gukonya it's a continuous assessment agenderete omwako gocha ntororo omwaziri we Chisemi Ezekiel Machogombaki nabaga kwenekinga ekalenda nguchire koirana nomo kirekenda ko rengana n'ebirengereri byago omwako gocha amatemu y'ikirasi kya 5 na 3 nachiko bama yagwetanya emyake yebere yedi egende kirina kwanira pressure obo maine nobo aende mayitekero umuntu awate pressure na depression chinga kinjure itari kworo kinonyo busyo okonyora umuntu akorire ibintu bitari ngibi gatwibete abantu bakari kuruzi abantu amaiso egento neke ekera abana babwate chinga kichisaine cyo gosoma ande bagatwara chinga kichisaine cyo gutumukyo bongo nabo bako concentrate perform better so I hope class kyo mweso kya 844 kiko chikobo mwako gocha nabo ranyorke ko perform maybe much better than ibirasi bibinde twakorire na ndi bintu binde mbiroro tokorarengereri maybe tutakwane tutamanye nga bono tikankwanekemo nga diri mwasiri CS Professor Magoa na bango totebinga mo kumi ndo maite corona jale ngo bana mbali kuchikobu igomba maite nikibakoleta bana mba chikobu mono lakini igange kalenda yeranire 2023 korengere mba chinga kichisa ine bagosoma andi mba chinga kichisa ine bagotumuka batumukia mongo igo bari fresh obongo babe rejuvenated banyara gukora amatemo abo biya na ngo basabira bakora amatemo abo biya mbye mono sana director ekegera chinse cyito cyatonyorire ante tenda rasoma ujumbe ibere sato alafu tumanya gukorerengana yo moelyo naragoteba hello Ndizi TV Salmia director atupe namba ya management I want their fee structure ngagitino chikorwe namba togo chigukorera naragoteba nga congratulations watching from Tabaka Academy akorukwa nga Caroline Teya Mogendi thank you ndiye mono baba naragoteba nga asante Ndizi TV kwa kazi nzuri unayoifanya ni Seva Sayunga ninatazama kutoka Singira Kineni msalimie director Mogendi Tamaro nilikuwa former head teacher wake thank you sir naragoteba nga I'm Edward Omayo from Nyamira County well informed director to have known you today and my lecture times back in procurement department in Kisii University. Obo maina asante sana mwanafunzi wangu. Nara watebanga ni Graphene na watch kutoka Tabaka Gosere. Osere.
Nara gotebanga Emmanuel from Misesi atanga congratulations to CS, this will reduce dreading of exam, and Ndizi TV keep it up. Abantu nabange bagoteba mbiye muno sana director segasingiye bakora na ndembaro roba bagusaba enamba ye management kwesene enamba yago elinde banyole fee structure igomba libatete gotalire school yago libagane iliao na bokoliye ile camera ile director obali gani ya Setavaka Academy and over wish ile maya meto mwaka twakole ni Christmas. Asante sana. Aba tegeredi nabagereri ba Ndizi TV obwantu bo Gusii enamba ya management ya Tabaka Academy ere 0708 706 239 abonkuirora 0708 706 239 management Tabaka Academy. Amo naba bonsi bakwanira maya paka banafunzi bana na asomete Kisii University abakirebuya na ase Ndizi TV mokoligereri mwabeta andonsi ensengi mokoba muri YouTube na Facebook na emetandao yende ngoba wisheri Merry Christmas and a Happy New Year mobeno morembo Nyasaye batugeke toro mwaka 2023 nago kiroko bayiga nainu Frida. Asante sana. Mbia mwana sana director. Mbia mwana sana mwanchu muliye kwa bere kogo sanga na intwe kutoka chagete omorobiliga nago semere kwa na kwa bere kogo esemia amange gwetera Chisemi konde na aron tuchitoligili tukoli inde na nditobe togo kwanira amange inyora asinsemo chiche mitandao asensemo ya Facebook na bagotonya gwetera Ndizi TV News Digital na baga sensemere ya YouTube na bagotonya gwetera Ndizi TV News asensemo ya website na bagotonya gwetera www.ndizitv.or.ke Oikirabu elitalia ne Frida Kerubo kubaganilia obuligelia obya nabigo mega ichikamera soko ni kibuna bichana boigo eliogire gwikira sora senchira ya bene nere Petronira Mokera tombera ndili tukolinde daktari. Asante sana na ndinde daktari ngwe mwoso muri Kisii University wanyete na atabo kipikiriane. Asante sana awona nakubikire gutwa no chokole. Asante. Ndizi TV, ubwansu bw'omu Gusii.